Bydd Regi. Helo, gwrandawyr a gwylwyr, os ydych chi'n gwachod hwn, dwi'n meddwl bod yn mynd ar YouTube. Iwan Pitts ydw i, dwi'n gweithio ar Hansh, a efo fi mae Rhys Iorwerth. Symai, helo. A ti'n, beth y gair, bardd? Ia, ymhlith beth eraill, ia. Ia, dwi'n yn gweithio i Hansh fatha chdi yna, wel, dyma pan dwi'n heddiw, dwi'n cyfrannu at fideos yma. Hei, ti'n iawn? Ia, da ni'n wedi cyfarfod o blaen, ond ti wedi bod yn sgwennu scripts i'r eitema be di'r hanes, a ti wedi bod yn gyrru nhw fewn, a wedyn dwi wedi bod yn animeiddio nhw. Mae Rhys Iorwerth wedi bod yn lleisio nhw. Mae yna pobl eraill wedi bod yn sgwennu scripts hefyd. Gyda ni Elin Nant, hanesydd o Nant, Peris, a hefyd Rhys Iorwerth ei hun sydd wedi bod yn sgwennu rei, achos bach y show-off. Animations ydyn nhw, maen nhw'n sort of fatha cartoony. Be di'r hanes? Dafydd ap Gwilym. Be di'r hanes? Clawdd Offa. Be di'r hanes? Merched Beca. Be di'r hanes? Llywelyn. Dwi'n meddwl chdi nath cynnig yr eitem hanes, e? Nath rhywun ofyn i fi swn i'n gallu cyfrannu atyn nhw, ia, gallu creu rhywbeth o'r cychwyn. Wedyn y syniad o gynna fi, dyma oedd bod chdi'n cael rhyw fath o fideos byr iawn sy'n rhoi snapshot o ryw elfen penodol o hanes Cymru i bobl ella sydd ddim yn gwybod am y peth hwnnw, ie. Fatha, mae'r cynulleidfa'n di mynd trwy ysgol, ond ddim rili'n gwybod lot am hanes Cymru, achos dydy ddim rili yn y curriculum. Wel, a mae hwnna'n hen bwnc, yn hen gynnen, ia, bod gennych chdi, bod ti'n gallu mynd trwy ysgol i gyd, astudio hanes hyd yn oed yn yr ysgol, a dim yn dysgu rhyw lawar am hanes dy wlad dy hun, de. Dim yna cwricwlwm newydd yn da fewn o'n does, a mae yna fwy fyth o ffys am hwnna, achos be mae'r cwricwlwm newydd yn ydy, mae rhaid i chdi ddysgu am Gymru, ond diolch yn dweud yn union be, ia. So ti'n cael fatha 5 munud o Cymru bob yn union, so gwers? Mae yna dipyn o stŵr di bod yn mynna, wedyn, na, mae o'n wir, mae'n dorcolonus weithiau, bod meddwl bod ysgolion ni ddim yn dysgu digon am pwy da ni a lle da ni wedi dod, achos mae'n bwysig i ddallt pwy wyt ti fatha cenedl. Ti boi hanes, oed? Dwi'n mynd hanesydd da academaidd mewn un o ffordd yn y byd, ond gynnu fi ddiddordeb mewn hanes oes. Gynna fi ddiddordeb hefyd, ond dwi ddim yn gwybod. Basically, os ti'n mynd ar YouTube Hansh, fatha, yr playlist, fatha hanes na, o'n i'n gwybod un o'r pethau na, a dwi wedi creu'r graphic ar gyfer ni gyd. Ia, fatha faint oeddech chdi'n gwybod cyn dechrau sgwennu? Iawn, pan o'n i'n mynd ati i sgwennu, da, o gen fi ddau beth o'n i'n trio wneud mewn ffordd, ia. Y peth cyntaf, i rywun oedd chdi o'ch yn dweud, ddim yn gwybod byd am y bynciau yma. Wel, bod y fideo'n dweud digon i rywun sy'n rhoi clywed ella am y pwnc i ddysgu, o, dyna'r basics, ia. So o'n i'n trio yna, ond o'n i hefyd, ella bod rywun yn gwybod rhywfaint, ond bod nhw yn ddigon difyr a digon hwyliog i bobl sy'n gwybod hefyd enjoyo, ia. Ond ia, so dyna'r ddau beth o'n i'n trio wneud. A faint o'n i'n gwybod fy hun, ia, fel arfer o'n i'n gwybod y sylfaeni, y prif beth, ond beth swn i'n mynd i fewn i ryw lyfr hanes neu beth enw'r website yna, da Wikipedia, sy'n eitha defnyddiol. A just i gael y ffeithiau moel, just i gael y cerig sylfaen. A chdi gwybod bod rhywun yn gallu updateo Wikipedia? Ni wedi clywed, ie. Ie, so os ti ddim ymchwil, so chdi gallu addasu'r page Wikipedia, so ddim callach, no? Mae yna berig yn yna, does. Mae'n berig. Ond gen fi lyfrau hefyd, ia. Just i fod... O, ie, mae llyfrau solid. Wel, ambell un, ynddi. Di rhywun yn gallu sgwennu llyfr, na? Mae'n cymryd rhywun arbenigwr special i sgwennu llyfr. Ynddi, mae dipyn o help, just i fod yn, os ti eisiau bod yn saff o beth, da. Wedyn, so ni wedyn yn sbio ar y stori, tod? A just torri fel lawr i chunks syml, so dyma'r prif bethau ddigwyddodd i'r person yma neu yn y stori yma. So, beth sy'n ddiddorol ydy, hanes, oce? Mae hanes yn wbath, dim just un hanes yna, mae yna fwy nag un ffordd o sbio ar yr un peth, does? Ie, be ydy hanes? Wel, yn union, ia. So ni'n gallu bod yma trwy dydd a trwy'r wsos, so dehongli be'n union. Does na myn math o hanes, dyna di gwir. Enghraifft da i chdi, oce? Gyda ni fideo am Llywelyn neu Llywolaf. O ie, Llywelyn fawr, ie. Dim Llywelyn fawr. Llywelyn fawr oedd ei daid o. Dau boi gwahanol. Llywelyn Prince Cymru, ie? Ie, yr un olaf, Lliw Olaf. Da ni dweud hynna yn y fideo, ie. Achos pan o'n i'r ysgol, iawn, Llywelyn i Lliw Olaf.
Nes i'n dallt, o'n i'n meddwl lle welon ni'n lliw, pa liw, fatha Ie, lliw, ie, fatha coch neu glas. Pam hynny o'n i'n dallt, mae'n pan nes i yn dyn hyn o lliw efo Wrth y lliw. Wrth y lliw, ie, fodd yn stirio'r wlad, yr un ola i stirio'r wlad cyn i Edward y cyntaf ddod a'i ladd o, a cymryd drosodd. Ond da ni'n dweud y stori yna yn y fideo o perspektif Llywelyn i Lliw Olaf, o perspektif Cymru, fatha Edward y boi drwg yn do fewn. Ie, yn y fideo mae'n codi un bus. Ie, na chdi. Ond da ni wedi dehongli hynna, ia. Os fysa na rhywun, ella sa na Sais yn dweud yr un stori, so fom yn dweud yn yr un ffordd. So fom yn gweld rheswm i Edward fod yn villain drwg, to. Na. Wedyn, hyn o'r stori mor syml o hynna, da ni wedi deud yn y fideo'n Hansh o safbwynt Llywelyn, dim o safbwynt Edward, a mae hynna'n wir yn bob un hanes trwy'r byd yndi. So gallu di sbio nhw, mae'n amhosib bod yn wrthrychol wrth sbio ar hanes, a ti'n gorfod deud o ryw fath o safbwynt personol neu safbwynt cymdeithasol, dwi'n meddwl. O ti'n gweld o efo fatha yn hanes Prydain hefyd, fatha Churchill, ti'n dysgu'n ysgol am yr ail rhyfel byd, a Churchill yn hero, fodd y Superman, a wedyn o gynnwch chi Hitler, boi drwg, de. Ond fatha, oedd Churchill yn eog o troseddau anhygoel, fatha, Churchill, boi drwg, hefyd. A dyna di peth, de, mae yna o fewn un stori gynnwch chi lot o ochra gwahanol a lot o bethau weithiau sydd ddim yn cael ei dweud, de. Mae modd symleiddio'r peth, a dyna da ni yn neud yn y fideos, da ni yn symleiddio nhw, ond gobeithio ar y cyfan, dwi'n meddwl maen nhw wedi cael ei seilio ar ffeithiau eitha mol. Dwi'n sticio at ffeithiau. Da ni yn neud pethau'n ddi a gwyn, da ni just deud yn blaen, fatha, hwn di boi da, hwn di boi drwg. Ond gwir o'n neud, mae pob yn sort of shades of grey yn y canol, yndi? Hollol wir, yndi. Ond dyna mae'n neud fideo fatha diddorol. Ella fysa fo... Mae'n stori gystal y lle, ia. Da ni'n deud y stori, da ni'n trio, de. Yn eitha, ond os fysa chdi'n hanesydd cwbl gyfrifol, ia, fysa chdi'n dangos bod na fwy nag un ochr i bob stori, de. A hyn sy'n ddifyr, de, pan dwi'n sgwennu'r sgript ddechrau, dwi'n just yn meddwl, dwi'n methu meddwl just am y geiriau. Achos yn ymhen i, dwi'n gofod meddwl, reit, ar ôl fi orffan hwn, dwi'n gofod roed eich di, a ti'n gofod creu lluniau i fynd efo'r geiriau, ia. A ti yn awgrymu lluniau ar gyfer bob un brawddeg? Ynddo, dwi'n neud math yma beth. So dwi'n gweld o yn ymhen cyn gyrru fe i chdi. Yn aml, weithiau ni di wneud llun, union fath o ni di meddwl, union fath o dwi di awgrymu, ond weithiau ni di fynd ar tangent gwahanol ac creu, waw, nes i'n meddwl am hynna, to. So weithiau ti di dilyn fi, a weithiau ti heb. Ond o ochr fi, to, mynd bron iawn y ffordd newydd o sgwennu, achos dwi'n gofod gweld y fideo yn ymhen, dim just iwsio'r geiriau i ddweud beth i gwyddo. Er enghraifft, beth dwi'n stryglo fo weithiau, pan da ni'n mynd nôl i ryw flwyddyn, mae rai chdi ddeud weithiau does, rai chdi roi cyd-destun i'r rheini sy'n wwtsiad, so mae rai chdi ddeud, da ni eisiau mynd nôl i'r 15fed ganrif neu 4edd ganrif ar 15, whatever. Ond ti'n mynd i orfod cyfleu hynna rhywsut, a wedyn dwi wastad yn meddwl, mae'n ddigon hawdd i fi ddeud, awn ni nôl i'r flwyddyn 1349. Ond wedyn ti'n gwybod creu llun o hynna hefyd rhywsyd, so mae hynna'n cefn yn meddwl, sut mae Iwan yn mynd i neud hynna. So, sut wyl ti? Wel, enghraifft yr un dwytha nes i greu llun o dinas, fatha modern, skyscrapers, bob dim, a wedyn, gad i ni fynd yn ôl i'r flwyddyn 18, bla bla bla, a wedyn nes i gael yr lôn yn y canol i sort of troi mewn i track fatha lôn bydyr, a bod yr adeiladau i gyd yn diflannu, sort of ffeidio i ffwrdd. So, fatha, Mae rhan fwyaf yna fo yn cop-out, dwi jyst yn rhaid cefndir generic i fyny, a wedyn rhaid y blwyddyn ar y sgrin. Mae hynna'n digwydd lot, jyst fatha, bash, da ni mewn, fatha, mae hynna'n techneg sy'n digwydd lot mewn fatha cyfresu, fatha teledu a bethau fyd. Ti'n just gael blwyddyn ar y sgrin, fatha, iawn, so mae'n 17, fatha, whatever. Gymryd cwestiwn da, wyt ti'n neud yn ar papur y pinsel, neu ti'n creu delwedd ar sgrin? Mae gyd yn Photoshop. So dwi'n creu'r blobs flash-coloured mae on. A fatha, fel arfer gyda fi rhyw fath o syniad am ymhen o be maen nhw'n edrych fel trwy sbio ar pobl o'r cyfnod, a'r gwisgoedd o'r cyfnod a bethau. So dwi'n creu fatha blobs bach ma, a wedyn dwi'n rhoi ceg fatha similar yn o. Weithiau mae'r ceg angen agor y cae, so na i creu gwahanol layers efo cega gwahanol. Sydd yn fatha gallai switcho on ag off. A wedyn, dwi'n rhoi fatha llgada, pupils, gwall, a wedyn ti'n fawr person, basically. Ond maen nhw'n really syml.
Fatha, swn i wrth y modd gallu fatha bod yn cartoonist a fatha neud o'n iawn. Fatha sketchio nhw allan a bo fi efo 360 model yn nhw. Ond maen nhw gyd yn gorau unau bod yn hollol front facing. So bo fi'n gallu neud nhw'n hollol generic. Bod nhw'n sbio straight lawr y lens yr camera sydd ddim yn bodoli. Ne, bo nhw side on. Ne, fatha 3/4, ond byth in between. So, fatha, di o'n bell off y beth oedden nhw'n neud efo South Park. Ti'n gwybod, fatha'r cychwyn South Park, oedd gennych chdi, oedd e gyd yn stop motion. So, fatha, wbeth debyg dwi'n neud efo'r graffeg. Ond dwi yn gael fatha issues o ran weithiau yn y sgript, neu di roi wbath a fydda i just methu neud o. Ie, o'n i'n mynd i ofyn hynna, os wyt ti weithiau yn diawlio fi, sydd iawn mae'n disgwyl i fi wneud hyn. Ie, a weithiau, wel, dwi just ignorio beth ti di sgwennu wedyn. Os dwi'n meddwl, fatha, sut dwi'n neud, fatha, dwi'n siŵr mewn un sgript oedd yna sôn am Love Island. Ie, oce, oedd. Dyna'n swnio'n gyfarwydd. Yndi, mae'n siŵr mae'n Dafydd ap Gwilym, de. Mae'n siŵr bod fi'n sôn bod bysa fo'n un da i fynd ar Love Island heddiw. Neu beth felly? Dwi'n cofio. So, gyda fi, fatha person sydd ddim yn gwachod Love Island, nes i wario tua hanner diwrnod yn just, mynd trwy'r cyfres oedd ar y pryd. Dwi'n really sorry. Just gwachio clips o Love Island, siw meddwl, oce, beth yw'r arddull o'ma, beth yw'r steil o'ma, beth sy'n mynd ymlaen o'ma. A oedd o'n really anodd just trio ail greu hynna, achos gyda fi ddim llawer, gyda fi ta 2 ddiwrnod i wneud y fideo o pam ti di gyrru sgript iddo fi. Gyda fi ddim hynna gymaint amser i weithio ar efo. Cos gyda ni pethau eraill ar go constantly efo Hansh. So, gyda fi 2 ddiwrnod i wneud y sgript. Os dwi gorau gwario hanner o'r diwrnodau yna, just gwachio Love Island, weithiau mae well just meddwl, na i dropio hwnna a just wneud rhywbeth sy'n gweithio gystal, ti'n gwybod? Digon teg, ie. O'na yn yr un Dafydd ap Gwilym, oedd o'n gael lot o sex yn hwnna. Oedd, wel, o'n i'n dweud, dim fi, nes i manylu ar be'n union oedd o'n neud, na. Ti di roed math penodol o. Do. O gyfathrach yn mynd ymlaen mwy nag unwaith. Do, ond ia, fatha... Oral sex. Ia, o'na dipyn o hynna mynd ymlaen. A nes i pixelatio'r... Do. Achos oedd o'n haws gael cefn pen rhywun yn mynd lawr, na gael fatha person... Corff cyfa yn neud pethau, ti'n gwybod? It's mater ymarferol, technegol oedd hynna. A dyna beth yw'r rhan fwyaf o'r fideos. Iawn, difyr. Os o weithiau de pan ti'n cael sgript a ti just ddim yn dall y joc, bydd yn onest. Oes, a weithiau dydy Rhys Iorwerth sydd yn gwneud y troslais ar gyfer pob un o'n nhw. Weithiau di o ddim yn dall y joc chwaith. Iawn. A beth ydych chi'n gwneud, jyst anwybyddu beth, a gair ymlaen? Weithiau, da ni just, nawn ni just deud bob dim fel bod o'n joc. Achos mae yna gwbl bethau sydd wedi dyddio'n barod, achos dwi'n sgwennu mewn dwi'n meddwl yn yr un Llywelyn i Lliwolaf, dwi'n sôn am Dafydd Ellis Thomas, yr aelod cynulliad. Ond yn Sir Fôn oedd Llywelyn yn tyfu bwyd i'w filwyr. Ac fel Dafydd El heddiw, bydd rhaid iddo fynd ar ei luniau o flaen Edward a gaddo pethau neis. Ar y pryd, dwi'n meddwl o ddod i dweud rhywbeth oedd o'n y newyddion, mae eisiau Cymru wneud mwy o Prince Charles a iwsio fo'n fwy hyrwyddo'n gwad yn hynna'n. So ar y pryd o hwnna'n stori newyddion, so o'n i'n meddwl hwnna'n gweithio yn dweud bod rhaid i Llywelyn i Lliwolaf fynd ar ei luniau o flaen Edward y cyntaf, o flaen Harry'r trydydd, fath felly. Yn union y ffordd mae Dafydd El di bod yn neud yn ddiweddar, math yna o joc oedd hi. Ond ebyn heddiw hyn oedd, di o'n gweithio fanna di, so dwi di trio yn ddiweddar, ond dwi'n trio peidio rei gymaint o jocs, cyfredol fewn, achos mae'r fideos mae eisiau parod ydi. Yndi. Ie, fydd pobl yn gwachio un mewn canrifoedd, a fydden nhw'n gwybod pwy, Ie, a mae gen fi ambell un-joc hefyd, yn yr un Dafydd ap Gwilym, mae yna 2 fardd, dwi'n dipyn o bet, so nhw. Eirig Salisbury ac Aneurin Caradog. Ac, heblaw amdano fo, go bryn y basa neb heddiw wedi clywed am gynganeddwyr fel Eirig Salisbury ac Aneurin Caradog. Ie, na, dwi'n heb chwaith. Dwi'n difyru fy hun. Mae hwnna'n enghraifft o creu lot o waith i fi fyd. A just ar gyfer y joc yna, achos bod nhw'n pobl gwir sy'n bodoli a bod fi yn gallu wneud likeness eitha tebyg o'n nhw, nes i. Ond nath hynna gymryd fatha hanner diwrnod eto, fatha just i gael nhw i edrach fatha nhw.
Sorry, esgob. Swn i'n gwybod, swn i wedi gollwng. So bobl wedi cwyno am y rhegi? Oes, da ni gael lot o bobl yn gwyn am y regi. Achos mae'r fideos yma, mae athrawon yn gweld nhw. A maen nhw'n meddwl, dwi eisiau dangos ein i plant ysgol fatha yn dosbarth fi. Achos fo'n ffordd da iddyn nhw ddysgu amdan hanes Cymru. Achos mae'n accessible, da ni di, fatha ti di sgriptio nhw i fod yn fatha fachog ac yn fyr ac yn joke heavy a fatha ti dal yn cael yr gwybodaeth i gyd drosodd. A wedyn mae'r ffaith bod nhw'n cartoons hefyd, yn un nhw'n fatha hyn o mwy fatha, easy watching. Ond wedyn, mae yna regi yn nhw, so elli ddim chwarae nhw yn y dosbarth, so da ni yn cael lot o bobl yn dweud, pan bod chi di'n rhoi regi nhw fo, pan bod chi'n mynd tynnu regi allan, a wedyn, ond wedyn, so fe ddim yn cynnwys Hansh wedyn, dwi'n gwybod. Wel, rheswm dwi wedi bod yna chydig o'r ygwydd, dos am llawar, dwi'n meddwl, un neu ddau. Na, just fatha amball i fatha contiaid, neu... Dwi'n gwybod bod fi'n galw Edward y cyntaf yn gont, da. A lot, amal mae Saeson yn ei chael ei, pobl Sir Fôn yn cael ei weithio fyd. Y rheswm, dwi'n meddwl, just fel mae pobl yn siarad weithio, da. Ti'n mynd trio cyddio, ti'n mynd trio bod yn rhys sterail. Mae yna regfeydd yn ffordd dwi'n siarad yn naturiol. Wedyn dwi'n mynd i gynnwys o mewn fideo i pobl ifanc fel yna. Mae pobl ifanc yn regu, dydy. Dydy chydig bach o llythrenna dyn nhw'n i fi, mae chydig bach o eiriau rwyd weithiau. Dyw, maen nhw'n ddoniol yn di. Os ti'n gornidi a os ti'n regu ar mwyn regu, wel na, dwi'n meddwl bod o'n ddoniol wedyn. Ond os ti'n rhaid yn y lle iawn, efo pwyslais iawn ac efo'r geiriau iawn o'i gwmpas o, dwi'n meddwl bod o'n gallu bod yn... Mae'n gallu rhoi rhywbeth bach mwy... wbeth dyfnach i'r ystyr, mae'n gallu bod, os ti'n nid o'n iawn. Fatha ti'n dweud, mae'n adw bach o hiwmor. Adw lliw efo, iaith liwgar, mae pobl yn galw pobl sy'n regu, ond dwi'n meddwl bod o'n adw lliw i'r iaith, to. Bit blue. Ond os ti'n tynnu'r rhegfeydd allan, fatha, ti sanitize hanas hefyd, dweud? Wel, mae hynna wir hefyd, nes i'n meddwl amdano yn y ffordd yna, lle. Fatha, os da ni eisiau portiadu Edward y cyntaf fel cont, a da ni'n deud, oedd o'n boi gwael. Fatha, mae hwnna hefyd yn ffynnu. Mae dal ffynnu, ond fatha, ella bod o mwy ffynnu, ella bod ni angen meddwl am hynna. Ond fatha... Ffycwyd. Dwi wedi sylwi, dwi eisiau ffycwyd ta tair yn y 4 gwaith. Da. Dwi eisiau ehangu'n geirfa, dwi'n meddwl. So dihiryn tro nesa, ella. Ella. Gwalch. Penci. Ond eto, os ti yn galw rhywun yn ffycwyd, efo'r amser gyda ni yn y fideos yma, da ni'n gorau torri nhw lawr i 4 munud. Os yna, 3 munud weitha. 3 munud ydy beth da ni'n gofyn am sgript gyda chdi, a wedyn da ni'n gael sgript 5 munud, a wedyn da ni'n gael Rhys Iorwerth i speed readio fo. Dwi'n sylwi hynny. Mae hynna'n cwyn arall da ni wedi gael am y fideos. Fel ddudodd Mrs Pritchard wrth i yn yr ysgol gynradd talwm, digon yw digon. So maen nhw'n gwarfod bod yn gyflym, a weithiau mae jyst galw rhywun yn ffycwyd yn gael y pwynt ti eisiau gael drosodd lot cynt na os ti'n egluro pam a galw nhw ddihiryn a wedyn gorau egluro beth di dihiryn. Ti'n gwybod ddol? Mae'r layers na, weithiau ti jyst angen sledgehammer yn hytrach na fatha... I'r pwynt, mynd i'r pwynt heb wamolu. Yn union, a ti'n gallu gwneud hynna jyst gael rhywun yn ffycwyd. So mewn ffordd, mae dy ddefnydd o geiriau yn just bod yn efficient, Cynildeb. Rhys, be nesa? Os o fwy? Ie, ti'n meddwl, fatha, da ni'n di gofyn wrthych ddim mwy na? Na, mae rhaid bod nhw'n bwyddi shit. Da ni di gael... Ti heb wneud un, mae gen i fi yn y gweill i fod, Hywel Dda. Hywel Dda? Oes, mae Hywel Dda rwla ar dy ddesg di. Dwi'n di gweld eto. Pa mor dda Hywel Dda. Dwi'n edrych mlaen i... Mae hwnna yna, da. Dwi heb sgwennu mwy, ond dwi eisiau neud un... Pwy oedd Hywel Dda? Hywel Dda, cyfreithiwr, fo nath wneud fatha safoni cyfreithio Cymru. Creu un set o gyfraith i Gymru. Oedd yn eitha chwildroadol ar y pryd. A mae dal, cael iwsio am flynyddoedd a da ni dal yn dylanwad o dal i weld heddiw, da. Ond dos o bod yn boi da ni wedi clywed amdan? O'ch chi wedi clywed am Hywel Dda? Wel, dwi wedi clywed fatha Hywel, o'n i bod tro'n meddwl bod nhw'n siarad am fy mrod, ti'n gwybod? Ie. Hywel Dda, Iwan Pitts. Ie, mae o'n eitha boi pwysig yn hanes Cymru, achos gan Cymru bob dim arall ar y pryd, o gen i iaith, gen ni
crefydd yn hynna'n. Ie. Lot o bethau fel yn hynna'n, a be hefyd o gennym ni gyfraith gwahanol i Lloegr, to. Hynna'n holl bwysig am mwyn diffinio bod Cymru'n wlad wahanol, da. Ydyn hendi Gwynar'r Daf o fanodd yn dod. A tod, i o lot yn y cynulliad eddiw, yn y Senedd, yn Gaerdydd, enw'r swyddfeydd sy'n styc yn fod i tŷ Hywel. So mae ar ôl Hywel dda, da. Ydyn, mae yna lot o gwaddol di'r gair, legacy. Mae gen nhw dal dipyn o hynny, swn i'n dweud. Brilliant. Wedyn mae hwnna ar dy ddesg di fod, Iwan. Na i check yr inbox. Neu bod yn y recycling bin, lle. Mae yna chance. Wedyn, yr eraill, so mae math o bethau, hanes yn filoedd o flynyddoedd, yndi? Wel, mae Owain Glyndŵr yn un amlwg da ni heb di wneud eto. Oce, iawn. Pwy oedd o da? Dwi'n gwybod i fi fydd i Wikipedia i sbio, dwi'n meddwl. Ond dyna pam ddim yn hanesydd academydd, dwi'n gwybod yr atebion o'n cwestiwn yma top ym mhen. Achos cyn mynd i wneud y sgrips, dwi'n gofod eich bach o ymchwil fy hyn, jyst i jecio ffeithiau. Da. So ti ond yn gwybod fatha y fei gael be maen nhw amdan. A wedyn ti'n neud deep dive, sgwennu'r sgript, adio jokes. Mor syml yna. Ond nes i 5 mlynedd nôl, nes i ddarllen llyfr o'r enw Hanes Cymru gan John Davies. Di'n llyfr da? Mae o fola, Mae o fatha o dew. Reit tew. Fola, dim digon mawr i ddangos. So i pobl sy'n gwrando ar hwn, be di hwnna? Wel, mae... 10 modfad. Felly. Felly di newid bylb efo fe. So, rhaid ar llawr i newid. Ydyn nes i ddarllen hwnna o glawr i glawr, Oedd o'n wpath fatha bucket list fi, Dwi eisiau darllen y llyfr yma. Nes i. Wedyn, bod swn i'n argymell, os gan dipyn amser. A mae eisiau rhoi perspektif ar pethau, ydych chi'n byth yn gwybod am dy hanes dy hun, lle. Just rhaid cyd-destun i chdi, lle da ni wedi dod, o le da ni wedi dod. A lle mae'n cychwyn? Mae'n cychwyn nôl, amser, cyn hanesyddol, y bobl gyntaf i ddod yma i fyw yma, dwi'n meddwl. Anyway, so gennym ni Owain Glyndŵr, so athyn ni off chdi bach yna do. Mae Owain Glyndŵr, mae hwnna'n un mwr da ni heb di wneud. Iawn, na reid ar... Ella nawn ni wneud o, ella nawn ni ddim. Dwi'n gwybod, nawn ni weld sydd ymateb mae Hywel dda yn gael. Oce, ddechrau, ie. Ond Hywel dda yn fwy anadnabyddus, mae pawb wedi clywed am Owain Glyndŵr do. Fatha hynna'n wbeth arall, fatha ti bob tro'n poeni efo hein ydi, wyt ti jyst yn deud yr obvious wrth pobl sy'n gwybod y stwff mewn barod. Ond mae bob tro'n handi fatha i fi, os dwi ddim yn gwybod byd, fatha o'n i'n gwybod byd am Dafydd ap Gwilym, o'n i'n gwybod bod gennym ni fatha Casanova Cymraeg. A i ffendio hynna allan, oedd o fatha, waw, dwi'n dysgu fel, dwi'n neud hwn, so obviously mae o werth i'r cynulleidfa hefyd. Da iawn. Ie. A ella os o rhywun, so nhw'n gallu postio fewn os oes o rhyw bwnc amlwg. So fatha os da chi'n gwachio hwn, da chi eisiau fideo hanes am person neu digwyddiad. Fatha mae yna loads yn oes? Wel, dyna lle pan mae eisiau off ar tangent, mae yna filoedd o flynyddoedd o hanes rili. Da ni'n gwybod mwy am mwy a diweddar di'r cyfnod mwy a da ni'n gwybod ond mae yna bethau yn y ganrif dwytha, bod math o bethau fatha'r diwygiad methodistaidd, ti'n gwybod am hwnna? Na. So hwnna'n anfarth yn Gymru, dechrau'r ganrif, 20fed ganrif, so 1914, 1915. Fatha trwy Gymru i gyd, yn fatha chwildro crefyddol a pobl mynd yn nuts. Mae hwnna'n un o digwyddiadau pwysica yr 20fed ganrif yn Gymru, ffordd nath o newid bod math o bethau gennych chi. A yn y ganrif cyn hynna gennych chi bethau fatha brad y llyfrau gleision, hwnna nath arwain bron iawn at y Welsh Not. So, ti wedi clywed am y Welsh Not, mae'n siŵr? Ond ti'n gwybod lot amdano, mae'n siŵr na? Wel, o be dwi'n ddall, oedd o fatha dan y bren, efo rhaff, a oeddech chdi'n gwisgo fo, os oeddech chdi'n gael dy ddal yn siarad Saesneg, a wedyn oedd y athro'n dod o waldio chdi. Wel, mae dyna beth, ti'n mynd bell o dy led, yn meddwl. Ond mae yna gwestiynau o gwmpas o, ond cyn hynny oeddech chdi wedi cael arolygwyr ysgolion o Lloegr wedi cael ei anfon mewn i Gymru i ddeud pa mor dda neu pa mor ddrwg oedd yr addysg, a nath nhw ddod i'r casgliad, mae'r iaith Gymraeg yn golygu bod plant Cymru yn cael addysg uffernol. Ond oedd dylanwad hwnna, maen nhw'n galw fo'n brad y llyfrau gleision, achos nath nhw sgwennu'r adroddiadau mewn llyfrau glas. A nath o gael dylanwad aruthrol, achos nath o olygu am lot o genedlaethau wedyn, oedd fatha lot o rieni a falle ddim eisiau rhaid
ddim eisiau trosglwyddo'r Gymraeg i plant. Dwi'n meddwl ella hynna nath greu snobyddiaeth gwrth Gymreig, yn y dosbarth canol yn dechrau'r ganrif pan y pobl oes Victoria, felly pan y pobl maldi'r Gymraeg ddim yn werthfawr. Eto, rai fi jecio'n ffeithiau. Ond mae'n 100,000 o bynciau, so ni'n gallu mynd ar ei ôl, da. So, Dick Penderyn, na chdi boi arall, difyr. Fo di boi whisky? Wel, mae'r whisky wedi cael ei enwi ar ei ôl o. Dwi'n meddwl oedd o'n ar y pryd yn enwog am whisky. Na. Ond erbyn hyn, boi o Merthyr, gafodd ei grogi yn Gaerdydd am achosi. Oedd o'na derfysgoedd, ond mae yna sôn bod o'n ddieuog, bod wedi lladd rhywun am bod o heb wneud, gath o'i grogi a felly. So, eto rai fi jac y ffeithiau, ond foi difyr. Bo math o bethau. Ie, wel, diolch yn fawr iawn. Am ddod i fewn ac am sgwennu'r stwff difyr mae gyd. Diolch i'ch ditha mi troi nhw'n fideos. Wel, tydyn ni'n circle jerkio yma. Mae'n fucking awful. Diolch chdi am sgwennu. Ti eisiau dweud diolch wrth mi am wneud y cartoons? A hynny, diolch i Gair am gynnwch. Gair, diolch am y syniad. Diolch i chi am wtsad.